Johana Ng'eno nekamwa kole nyolu keboisiechi biikab emet en kerkeindo. Koek biikyok bororienyon, kemi kibagenge. I also want to assure you that. Kimi kibagenge kong'eten Kimukon mpaka ele bo emenyon en olimbo Transmara. Ele kikitie metit akoi ele kikiitechi kelyek. Ko ki sonoyat agenge, kikiropchech usit agenge. Ako kiboisie tugul kibagenge. Ngotwek chi nebo Kalenjin ele katwek, ko lazima kebityin ak kekoshi ak ketekiskei. Kimoche ketekis bororienyon. Ngo Nandin, ngo Keiyon, ngo Tugenin, ngo Kipsigisin, ongetekiskei amun kibo bororiet agenge. Tugun chekakonech neo en barak, ongepchechin biikyok komie. Lagok yon kakikwany ak kemol, kinde kirebeita kimyet, kenome seketiet, chepyoset neng'om, ak kotil, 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 kotor koyom lagok, ngot ko tisap, koyom lagok kimyet age tugul koechin. Matin komi kipsoisoiyot, matin komi nosiororin, kepchechin tugul kotor kobichoso, amun ongen ole yon mi barak neo, ko echek cheribe ng'weny. Ngot ko makiripchi ng'weny, kobeku kenyisiek 10, kesoitoi buch, ketong'ong'eni. Kimoche kikilgei, kikile ko wajumbe ni. Kwanza tionyi ni kemi tuan. Kotabala Oscar che kikinome lukoni, kemi ak tionyi akine. Ako kilelen kerib kijanaechu si koribok ak okwek en ng'weny. Ngeker ki en barak yon. Keistoege logoiwek choton kokaimongei kundit nebo chepyosok kobun county nebo